letsatsing la kajeno ke a o dumedisa ka lebitso la Morena Jesu. Mme wa ka, ntate wa ka, ke a o dumedisa hona jwale. Ke nka monyetla ona ho tlo shera le wena lentswe la ntate Modimo leo re le fumanang bukeng ya Mareka chapter 4 verse 35. Yona ha re fumanile e baleha tjena. Sehloho sa ditaba se re sefefo se kgutsiswang ke Jesu. Ka tsatsi lona leo ha e le mantsibuya a re ho bona a re tsheleleng mose ha ba khutlisitse bongata ba mo nka ka sekepana seo a neng a le ka ho sona le dikepana tse ding di ne di le teng ho yena. Jwale ha tsowa sefefo se seholo sa moya, maqhubu a metsi a kena sekepeng, mme se ne se batla se tlala. Yena o ne a le mararong a robetse mosamong. Ba mo tsosa ba re ho yena, Moruti, na ha se letho ho wena le ha re timela na? A tsoha a kgalemela moya a re ho lewatle, kgutsa o re tu. Yaba moya o a kgutsa, mme kgutso e kgolo ya eba teng. Yaba o re ho bona leboi ke eng? Ho le hokalo le hloka ke ntumelo, mme ba tshaba ka tshabo e kgolo. Ba bolellana ba re, na enwa ke mang na ya utlwang ke moya le ke lewatle? Ka phetolelo ya sekgowa e baleha tjena, ke tlo nka fela verse 35. As evening came, Jesus said to his disciples, let us cross to the other side of the lake. Ha re tse thapela, ntate ke lentswe la hao Jehova. Modimo wa rona ho ya tla le utlwa Jehova. Ha le ke le etse mosebetsi wa ho fetola bophelo ba hae. Le ke le mo fodise, le ke le mo thusa ho tswa mathateng a leng ka ho ona. Ka lebitso la Jesu. Amen. Ngwaneso, ke tlo bua ka mantswe ana. Let us cross over to the other side. Hona le sebaka seo Morena Jesu a batlang hore le tshele go sona. Sebaka seo se bitswa Mosewane. Jwale Morena Jesu nakong eo a ntse a na le barutuwa, mosebetsi wa mogolo wa hae e ne le ho bolella evangeli. Itse nakong ya mantsibuya ha e fihla, o bua le barutuwa ba hae. O re jwale nako ya ho tshela e se e fihlile ya ho re tshelele Mosewane. Nka sebaka sa ho kgutlisa bongata bo neng bo tlile ho tlo mamela lentswe. Jwale Mosewane o ba yang ho ona e ne le mose o batlang hore ba ye ka sekepe ka hona. Ba kena sekepane ba tsamaya. Empa ha ba le hara lewatle, Morena Jesu yena ho thwe o ne a le morao a ithwaballetse ka mora mosebetsi wa moholo o a o entseng. Yaba yena o kgetha ho robala. Barutuwa ba hae ba neng ba a ba tshepetse hore ba ka ba isa mane, a ba siela mosebetsi wa hore e be bona ba kgannang sekepe. Yena ha a robetse, empa borokong ba hae nakong eo a robetseng ba shebileng ba kopana le bothata bo hlahiswang ke lewatle. Yaba ho ba le moya o fokang. Itse nakong ya moya ha o foka,
yaba metsi ana a lewatle ka baka la maqhubu le moya o matla yaba antse a kena ka ga sekepe mohlomong ba le banka di emerenyana kapo tsene di haufinyana banne ba re bantsha metsi ka tsona antse a kena sekepane empa hono ha ka ba thusa ka letho o ba le metsi ona hore ha ka ba stopa ha ka ba khutso a nna kene ona alla nna kena ka bongata bo tshabeya empa yena Morena Jesu o ne a robetse ha re tadima bana ba Israel ha ba tsamaya le mohlanka modimo moshe ba kopana le bothata ke tapeleng ya moshe hore letong la bona ka pele ba kopana le lewatle le lefubedu ha bana tsela mohlomong ha ba moshe o ne a tseba mohlanka modimo hore ka pele hona le lewatle le lefubedu mohlomong a ka ba batlile dikepe kapo a batla tsela ye nngwe empa modimo a montsha ka tsela e mo isang lewatle le lefubedu ho sena tsela ho sena phunyeletso ho no sena ya tsebang ho tola mohlomong la bana ba ka tseba ho tola empa ba ne ba lo kgathala ka la bogolo ba lewatle empa re bona moha wa modimo lona boemong bo moshe mohlanka modimo go ho yena a phamisa leri la hae nako nyo a phamisa leri lentswe la modimo leri ya ba lewatle le lefubedu la buleya metsi a lewatle a rohana a etsa mabopo ya ba mane mo metsi a ne a le teng ya ba ho o mafatshe ba Israele ba feta mobung o ommeng taba ya mohlolo wa ho tshela ha e felle mo bana beso empa taba ya bona ya ho tshela ya nna ya tswela pele re kopana ka letsatsi le mohlanka modimo Joshua le yena o kopana le bothata ba re noka ya Jordane nako nyo a tlokana le bana ba Israele Jericho le noka ya Jordane ine e tletse empa o bua mantswe ana ho bona a re bana ba Israele ba tadile ba priest ba jereng a reka ya boteng ba modimo hore nako nyo ba tsamaya ba yetellang setjhaba pele setjhaba sona se ba sale morago ho na le sebaka bakeng tsa ba hlanka ba modimo ba jereng a reka le setjhaba sa modimo e leng bana ba Israele itse nako nyeo ba jari ba a reka ya boteng ba modimo nako nyeo maoto a bona a fihlang a ama metsi a lebopong la noka ya Jordane ya ba le ditsebe tsa utlwa boteng ba modimo ya ba noka ya arohana ka lehari ya produce mobu o ommeng metsi ona a lewatle ya ba a yentse mabopo ka thoko ya ba re boela re bona bana ba Israele ba tshela mobung o ommeng empa ka jeno mohlolo wa hore mobu o ome ha o be teng re kopana le batho ba ka ga sekepe ba fueng lentswe le reng ha re tshilele mosewane empa bothata ke bona ba ka ga sekepe ka mantswe a reng ha re tshilele mosewane empa motho ya buileng mantswe e le Morena Jesu e le moena moetapele wa bona o wa robala ngwaneso modimo a ka mmakatsa hobane o sebetsa tjena a ka bua kekello ya bophelo ba hao o le kalehong mo o kalang teng a re ho bona ha re tshile mosewane ka mantswe ya Morena Jesu le baka la hore a ho bona mosewane ke mo leto la bona le fihlang le fella teng empa o ne mohlomong le haebang a tsebile hore ha re kena ka ga sekepe sena re tlo kopana le mathata ana ha ka ba a re letho ka ona a ba patela bona hobane ho no sena bohlokwa ba ho a ka ba tsebisa bona hobane ha ba kile ba tseba ba bona ba ka ba kgethile ho hana hore ba tsamaile Morena Jesu ba re lebaka la hore re tloele ona real mosewane ke le feng o tseba maphelo a rona a lo ba tsietsi empa Morena Jesu a ba tima monyetla wo ya ba o ithwaballa Dafita o bua mantswe ana a re mahlomola a ya lokileng a mangata haholo empa modimo o montsha ho ona kaofela ngwaneso
mohlomong ke bua le wena letsatsi la kasheno bophelo ba bo se bo potapotuwe ke mathata ho seng ha o tsoa o tswela ka ga mathata motsiare ha o tsamaya o tsamaya ka ga bothata le ha o gwabala o so gwabala mathata ha o sana motlotlo o mong o ka buang le batho ha ba o bona ba se ba o rile ga mathata ba se ba o rile mma mathata ha o sana tsela yo fihlang ho batho ka yona ha o sa bui ka mathata a hao empa lentswe la Modimo Morena Jesu a re ha re tshilele mosewane nakong ya mosewane e teng ke leeto le batlang motho ya tshepile Modimo le batlang motho ya dutseng lentswe la Modimo hobane motho ya dutseng lentswe la Modimo le ha mathata a ka fihla a feta boyemo bo a iphumanang go lentswe la Modimo le itseng ho yena ha ana taba le mathata ao o tshepa lentswe la Modimo hobane Modimo lentswe la ile o fadimela lentswe la ho le phetha jwale Morena Jesu a re ha re tshilele mosewane ke o ka ke kgotsong ya bophelo ba hao ke ka ngane mo molong re mathata ao ha a sana sebaka bakeng sa hao Morena Jesu Bibele o ne a robetse barutuwa ba hae ba fumana hore jwale bothata ba lewatle re lwana re le bang e ka re moruti wa rona o robetse ngwaneso tsetaba ya ho robala ha re ke re shebe ka letsatsi le leng go kopana le mohlanka Modimo Jonase o Modimo a mo romang Modimo o mo roma Ninive empa mohlanka Modimo Jonase o nka tšhelete ya hae o ya Tarshish nakong eo a yang Tarshish ka yona yaba o spenda tšhelete ya hae a sa ye mo Modimo a mo rommeng Bibele e re ka ga sekepe seo a neng a le ka go sona yaba le yena o fihla a robala ho robaleng ha gae yaba ho tswa meya ya noka ya lewatle e itse meya yena ya tsukutla dikepe bemba sekepe ba rega hore hona lo re timele re kampara bebefatsa boima ba sekepe ka nka tse re nang le tsona re di agele ka ngane ka metsing empa hono ba lahlelwa ke mesebetsi ya bona empa ka baka la motho ya robetseng Bibele e re ba le ba laola ka lotho ya ba emong wa fumana hore mohlomong ha ke tsebe hona le mong ala a sheba go list ya mabitso hore batho ba keneng sekepeng mona ba bakae mabitso a bona ke bomang ba fumana hore hona le a lensiyo ke Jonase itse ha ba mo batla ba mfumana a robetse ya ba yena o bua mantswe yana a re ntahleleng ka lewatle ke hona le tla bolokeha hobane gona ho etsala ka baka laka a ke ba ile thumo ya Modimo empa ka Morena Jesu ba rutuwa ba Morena Jesu le bona ba tla ba le bothateng bona bo hlahetseng ba bang tseleng ena hona le batho ba lo maphelo a bona a fihlile a fella ka ga lewatle ka baka la meya e ka ga lewatle empa Morena Jesu letsatsi la kajeno o na le barutuwa ba hae ka taelo e reng ho bona ha re tshele mosewane kopa ngwaneso o se ke wa hlola o tadima mathata a leng ka rona o bata fita ena o bua mantswe ana mohlomong le yena nako ne a ifumana a le ka ga mathata ha bua mantswe ana a re ke ka shwa empa ke tla phela ke bolele diketso tsa Morena jwale nakong eo ba motsosang ha ba motsose fela ha monate ba re na Morena maphelo a rona ha a re letho ho wena na ka mantswe a ma batho bana ba bontsha taba ya hore jwalo ka ha o kgethile hore be sebakeng sena e ne se ka thato ya rona empa ebile thato ya hao jwale ka ba kwena ya re bitsitse hore tla sebakeng sena re lokela hore ebe wena hape ya nkang karabello ya hore a shebe hore maphelo a rona a boela a bolokeha ka tsela e jwang empa Morena Jesu le haebang a tsebile
hore sena na sentse se tlo etsahala ha se ke sa motshosa empa re bona ha tsowa a khutsisa sefefo hobane nna ana tlameha go khutsisa sefefo le baka la hore a se khutsise ko bane ba a tsamaya le bona bane ba se ba hlokile tumelo ya hore ba ka motshepa hore sebakeng seo a re biletse moria go sona re tla fihla re ntse re phela ngwaneso mathata a lewatle a ka bantse ba phunyeleditse ka bothata bo bontse bolete empa mogana Jesu a fihla a ba netefaletsa hore ka ba ke lebitsitse ke tla hloka ka kgona le hlokomela ke tla kgona ho ba le lona ke tla kgona ho lefa tsohle tseo le di hloka hoba mogana Jesu o bua mantswe ana a re inkele njoko yaka e bobebe ha lona ha ona le ntho yo imetse mogana Jesu o re tlong ho nna lona bohle ba imetswe lona bohle ba kgathetse mogana Jesu jwale a fihla a ba netefaletsa hore sena na ke nna ya le tsebela hore ke le isa kae hore mo ke le sante ke le tshwaretse eng a fihla a khutsisa meya a re meya le wa ke khutsa o re tu le wa ke ha le ke bela senya nako hang la khutsa la re tu itse na go nyole tleta ngo khutsa ya ba go hona matsolo a bona a sisinyang ka go bona ha mogana Jesu a keta ba botsa a re tumelana e kae jale ba makala ba khwathana o khwatha e mo haufinyana o khwatha ya haufinyana le yena a re yenwa ke ya jwa ye lo yena o mamelwa ke meya ya lewatle ya gona mo mamela enwa ke ya jwa ngwaneso mogana Jesu ha e ba lewatle le gona mo mamela ha ka bophelo ba hao tseo o lwana le tsona na tsona di kikitsa mo mamela na mathata a hao a lefulo jang le kikila gona mamela lentswe la modimo ha re re ho wena fola ka lebitso la Jesu na go hloka tšhelete ya hao go kiki wa mamela modimo na o ba lentswe la modimo lere dintho tsohle di entswe ke modimo ka lentswe la hae ha modimo a gonna o etsa dintho tsohle Dafita re bona mantswe ana a bile a re netefaletsa wona Psalmeng ya 24 o re lefatshe ke la Jehova le tsohle tse ho lona le ba ahileng ho tsona ngwaneso na lentswe la modimo ha lena matla go ka se fetola bophelo ba hona ha a itse o ba rutwa ba ha re tshele mosewane ba le ba fellwa ke tshepo ya re mosewane re tla o bona empa nakong yona a tsoang a fihla a yena a khutisa maemo le wena ka sheno maemo a o potapotile bophelo ba hao a hloka mogena Jesu wena o a lwanne ka matla a hao o sebedise bokgoni ba hao ba neng ba o ba tshepile ba lekile go thusa empa le bona ba hloleile empa hona le monna a le mong ya sokang a hloleha lebitso la monna eo ke Jesu ya reng ho wena letsatsing la kasheno let us cross over to that other side hona le sebaka seo ke mosewane hai bambana ba itse ho wena o felletse ka ga mathata ana empa morena Jesu o sa le teng ngwaneso morena Jesu o sa le teng bakeng sa bophelo ba hao na wa dumela na ka mora mantswe a go thutsitseng ona a o morena Jesu a o modimo a etseditseng bana ba hae hore na wa dumela go loe modimo a ka o ntsha bothateng ba hona ngwaneso huwe hore o leka go lwana ntwa yena ka bo wena na empa tseba hore morena Jesu ene e le yena e sa le yena mme tla nne le be yena le ka go sa fele
ha matla ao a sebedise ao bua lentswe fela a gotisa lewatle le letsatsi la kajeno a ka fihla a gotisa maemo a teng bophelo ba hao a re gotsa maemo ao a hloka Modimo hore a gotse letsatsing la kajeno o lokile dintho tsohle o hlolehile empa go hloleng hao ha o bolele go Modimo le ena ke mohloledi go fokoleng hao ha o yetse Modimo o mo fokodi empa Modimo o bua mantswe yana a re ya fokolang a ka re ke matla nako nyo Modimo a bang teng bophelong ba motho a go o matla letsatsing la kasheno a go o matla hallelujah ngwaneso tsatsing la kasheno go wena ha ke tsebe hore tshepo ya hao mo o ntse o itshepile teng o ba bantse ba bile ho bona le haba o so o ba bone ba hlolele o faso o no ba kopa sona ba hlolele o tsuphetisa ditshepiso tsa bona ha ke tsebe o sa ya kae empa mina thoko o mo bua mantswe na e re kae le kae ha ke na le Jesu nka ya kae o hloka Morena Jesu haibe yena wa pele bophelong ba hao ya tlanka lentswe la direction ya bophelo ba hao ho ngwana ka ho tloa sebakeng sena ho ya mane tshepa nna ngwaneso tseo di hloka di teng mo Morena Jesu hoba Paulos yena o bua mantswe yana a re nka etsa tsohle ka Kriste ya mpha matla mohlomong yena o lekile ho ka etsa dintho tsohle empa a bona hore ke leka hona ke leka hwane ha ke sebeletswe ke letho empa ho ntse o nketsa mohlolei mantswe ya ka a fetisa bokgoni ba ka ngwaneso re ko tjwetse molomo wa hao o ka ntsha mantswe a monate a katleho empa o bo sena matla o sena le yona tsela ya o yisa katlego empa tsela ke Jesu hobane a re ha o ya katlang ho ntate ha e se ka nna ngwaneso a re Jesu o bua mantswe yana a re ke nna tsela le nnete le bophelo o hloka bophelo ke a tseba hore hona jwale sebakeng sena ke tla ho wena o ntse o na le ditoro tseo batlang hore Morena Jesu a ka mo thusa ho tsona empa hona le ba bang ba ntseng ba na le tshepo ya hore nka kgona ho etsetsa empa kutla mme yo mong kutla ntate yo mong o bua mantswe ana a re Modimo a ka nthusa fela ampha matla ampha bokgoni ampha tjhelete ke tla lokisa ntlo ya ka ke tla aha ntlo ya ka ke tla isa bana ba ka sekolo ke tla etsa hona ke tla etsa hwane empa ngwaneso ntumelle ko tjetse fela ha o felle thusong ya Modimo ho hloka go Modimo a be le wena bophelong ba hao a be le wena leetong la hao la bophelo hobane lentswe la Modimo le re ene le yena yeneng a etelletse bana ba Israele ka topallo ya liru motsheare bosute ona ba etella pele ka topallo ya mollo ha e se Jehova ya o etellang pele ngwaneso ntumelle hore ha ona mo ka yang teng hoba Morena Jesu a re let us cross over to that other side ngwana ka re ko jweletse mathata a teng leetong la hao mohlomong dithutong tsa tsa sekolo o tshepile bohlale ba hao empa re ko jwetse bohlale ba hao ba thuto ena o go ikotla sefuwa ka yona empa moleko wa hao o tlang ka pele hao ke exam ke dihlahlobo tseo titjhere a o fang tsona tsela yeo a di tlisang ka yona ha
a tlo di beya o ya ka mo o latelletseng ka teng kapa ho ya ka mo o nahanneng ka teng empa re ko jwetse ntho e nngwe le e nngwe e na le mo e fellang teng jwale le wena bophelo ba hao ho na le mo bo fellang teng matla a ho na le mo o fellang teng empa ho hloka mo leng wena o felletse teng o hloka Jesu e be yena a fellang pele hobane yena hona mohlang a ka reng ke hlolehile ho thwe ha a o tsele ha a robale molebedi wa Israele a re ho wena ha re tshele mosewane ke kae ke katlong ya hao mosewane ke kae ke kgotsong ya bophelo ba hao ke ka nqane ho mathata hao hobane re dutse sebakeng sena re na le mathata empa ka nqane ke thabo ka nqane ke kgotso ka nqane ke bophelo bo sa feleng ka nqane ke lerato ka nqane ditsietsi ha di saleyo mo kana Jesu bebele go tla phumula meyego yohle e magameng a hao tseba ngwaneso o hloka Jesu o hloka moya o galalelago o a dule le wena o hloka modimo bophelong ba hao hobane megopolo ya motho ene ke merero yohle ya pelo empa merero yohle kaofela e phethatswa ke modimo ka sebele letsatsing la kasheno nka morena Jesu bakeng sa bophelo ba hao mohlomong ke bua le wena tjena o no so felletswe ke tshepo mohlomong ye mo morena Jesu wa hae ha isale a fella sefapano mohlane a mmona a thagiswa ha a ka ba mmona wa hae ha soka a tsowa ha isale mo qetela mohla thagiso ye mong ha isale morena Jesu wa hae a mmona a kenywa lebitleng empa ha so mmone mohlang a tsohile empa re ko jwetse ine ili yena maobane e sale yena kasheno e tla nebe yena o isaka o sa feleng hoba o bua mantswe ana hoba go twa ba hae nako nyo a tlo tsamaya o ba bolela mantswe ana a re ke tla ba le lona o isa dipheletsong tsa lefatshe ngwaneso morena Jesu o teng kasheno bebele e re o dutse letsong le letona la Modimo mo a ntse a o rapella tempela Modimo ngwaneso tharollo e sa le teng tharollo e sa le morena Jesu ke a bona wa dumela ke a bona o batla nka sebaka sena o re e mong o bua mantswe ana a re ke lekile tsohle e re nke ke fe morena Jesu sebaka e re ke ena tshepo ya ka ya o qetela e mong a re ke tla ke se ke felletswe ke tsohle e mong a ga ke sana le yona tshepo empa ke kopa o qetela ka o leka se monna yenwa a mpolellang sona letsatsing la kajeno empa ngwana se re ko jwetse ho na le mme e mong wa phallo ya madi ka letsatsi le le ho thwe o ne a lekile tsohle a felletswe le a tšhelete empa o bua mantswe ana a re hanka mpaka ama qola ya morena Jesu a rera pelong ya hae ngwaneso re ko jwetse go na le dintho tse hlokang wena ha o tla pela Modimo o tle o sontse o dumela hore Modimo ke yena ya tlotlang a o fodisa o tle o sontse o dumela hore Modimo ke yena ya tlotlang a lopolla bophelo ba hao o tle o sontse o dumela hore Modimo ke yena ya tlotlang a o ntsha bothateng ba hao ke a bona wa kala wa dumela or anje ke fe monna yenwa sebaka ya bitswa morena Jesu se monna yenwa a ntse a mpolella sona ka morena Jesu e ka re ke a se utlwa ke leka o ke batla go se kenya ketsong o mong a ipotsa hore o etsa jwang dumela ka pelo ya hao ha o qeta o dumela e mong a ke dumela eng dumela hore morena Jesu ko nne ya bophelo baka ke a dumela hore bophelo baka ka ntle ho wena ke tshenyeho ka ntle wena ha o sana letho ha o na letho le nka le etsang ke a dumela go nke bophelo baka bo tsamaiso ko wena ha re etse thapelo ke kopa ho fa sebaka sena o santsa nona hana ho go tshuwe ke ba bakae
o santsane o nahana hore lahletswe ke eng le seriti tsa o se fedile ga o sana hlompho yane ye o nona le yona empa jobo yana o bua mantswe yana ha ine le monna yana na le dintho tsohle a tlalletswe ana le bokgoni bohle empa o dintho tsohle tsa nana le tsona itse mohlanga di tleta o fela a iphumana a setse a le mong o sa bua mantswe yana a ikgothatsa ka go yena a ke tseba molopolli wa ka wa phela le qetelong ke tla mmona ka mahlo wa ka e se a ye mong ke ka hona motsatsing la ka jeno re santsane re tlo rapela o so sena letho o lokela ho dumela hore la o so sena letho modimo e ntse le yena ya tla lopolla bophelo ba hao ngwaneso ha ke na letho le nka o neyang lona ha e se lentswe la modimo ho baka letsatsi le leng Petros le Johanne ba fihla kerekeng ka nako ya thapelo itse ha ba fihla ka nako ya thapelo ho tona le monna ya neng a eme le mating ho thile motho ona ka potirakena ene ngotso motho o motle empa ka ga motho o motle ho nona le monna wa sirita ya fungwana ka ga motho o motle empa mogana Jesu ha go hopola letsatsing la ka jeno re bua hodima mantswe ana let us cross over to the other side monna yeno ba fihla ba mo beya fela ha ga motho o motle ba sa mo kenye ka ga motho o motle ba mmeya fela mo batho ba kenang ka ga motho o motle ba ntse ba mo siela dithuso tsa di 5 cent dithuso tsa di ranta dithuso tsa 5 bob tselo go mothiena o na tlameya a tsowe ho seng ho go le go a tswelle motseng o motle ho ya gateletsa ka matsoa hae ho sena letho lo ka matsoa yena a gona go iketsetsa go itse empa ka letsatsi le leng wa fihla bahlanka ba modimo ba tletseng ka tlolo ya moteng ba modimo ba tsereng a reka ya moteng ba modimo ka re maphelo a bona banna bana ha ba fihla ba kopana le yena monna yeno ka ga bothata ba hae ba o kopa dithuso ka go bothata ba hae ba go wa hlolea go tsamaya a ba tadiba a lebelletse go bana ke banna ba sele ke kala go ba bona ke ba yeti mohlomong bana ba ka nkutlwela bohloko ba ntsha di 100 randa ba ntsha di 1000 dipokontong tsa bona ba nehelana ka disutu tsa bona pampile tsa dijong ho bona empa banna bana ba bua mantsweana ba re monna ha re na letho le re ka o nea lona ha ile gauta le silivera ha re na yona empa ho re na lona re tlotla go nea hona letsatsing la ka jeno ba re monna re tadime itsena ga ba tadima a ba tadima ka tshepo o tswana ka jeno ke hlabetswe ka jeno ke fumane le tlotlo empa ona a sa tsebe hore seo mohopolo wa hae o mo fang sona se ka nqane ho bokgoni ba hae ba ho yena ka lebitso la Jesu wa Nazareta ema o tsamaye ya ba banana betsa letsoho nakong ya ba mo phamisa bebele e re mesifa ya hae ya hle ya tia ha a tlalella ho tlolela hodimo a go risa morena a ke a gone ya ba letsatsi la hae la pilla o kena a tloa boyemong bona a gona o kena ka ga ntlo ya modimo le yena a go risa morena jolo ka ba bambane ba ntse ba kena ba feta empa letsatsi la ka jeno o kene a se a itsamaisa ka baka la boteng ba modimo Lord, let us cross over ha re rapele ha re na gauta le silivera empa se go tlone ya sona se hloka wena o dumele hore ka mora thapelo re ka tang o yetsa mogena Jesu ke yena ya tlatlang a nka bophelo ba hao a botswella pele a o neya tso di hlokang Bebele e re batlang pele mmuso mo godimo le ho loka ha ona tsohle di tla latela go utlwa Dafita ena a bua mantsweana a re go re le hlono le mohao di ntse di ntatela a re ha ile nna ke tla hlola ka tlung ya Jehova ka ditshutsohle tsa bophelo ba ka ha re tse thapelo ntate ya halalela ntate ka lebaka la morena Jesu go utlwile lentswe la hao letsatsing la kasheno le reng ha re tshele mosewane
Modimo wa rona mathata a re potapotile. Modimo wa rona ya nang le matla ke mathata a mefutafuta e leng gore Jehova bang ba rona re se re bitswa ka ho ya ka mathata a rona ha re hlamane Modimo ba re ile mathata ba se ba re bitsa ka wona empa mosumo tsatsing la kasheno re tla ho wena re kopa mohau wa hao Jehova Modimo wa rona ngwana hao ke na Jehova a sa dumela thapelo ena e re beyang pela hao kasheno tadima pelo ya hae Modimo ha a dumela Jehova moetsetso ya ka mo a dumelang ka teng Modimo wa rona montshe ka ga mathata a bohloki montshe ka ga mathata a ho kula montshe Modimo ka ga mathata a ho hloka ka lebitso la Jesu wa Nazareta ha o ko mone khotso ya hao Modimo mone dintho tsohle tsa labalabelwang ke pelo ya hae letsatsing la kasheno Modimo ka o fetisisa Jehova a ko ngole lebitso la hae Modimo yena ya dumelang letsatsi la kasheno ke bana Modimo ba phamisa matsoho a bona pela hao kasheno Jehova ba re Modimo re neelana maphelo a rona ho wena ba re ntate re entse ho le mobe mahlong a rile ga sitwa makgopo rona a mangata hakakang ba re empa ka sheno go tlwile hore mosowane o teng o mogana Jesu a batlang ke ho ona Modimo wa rona re a dumela ho ba mogana Jesu o itse ke nna tsela le nnete le bophelo hobane ha o ya ka tlang ntate ha e se ka yena letsatsing la ka sheno ga amohela mogana Jesu jwalo ka morena le mopholosi wa maphelo a rona re ya mo amohela letsatsi la kasheno ho fetola maphelo a rona ka lebitso la Jesu wa Nazareta ntate yana le matla re a leboha ka re tshwarela melato ya rona ka le re le balla makgopo a rona ntate re a leboha ka mohlolo o mong Jehova wa mohau o tlisa malapeng a rona o tlisa baneng baka o tlisa batswading baka re a leboha morena Jesu ka hlola le hlonolofatso ya hao ntate ya halalelang letsatsing la kasheno o ya tla mamela Modimo molaetsa wona Jehova tadima kete ya inkang Jehova Modimo kete nyengwe le nngwe ye ntle Modimo yo a inkang Jehova a o konke kete ye ntle le wena bakeng sa bophelo ba hae bakeng sa bana ba hae bakeng sa lelapa la hae bakeng sa lelapa labo Modimo wa rona nka keto ya mo atleisa nka keto ya mo fodisa nka keto ya mo hlonolofatsa nka keto Modimo wa rona ya ho ba le yena ya ho mo tsamaisa ya ho hlola le yena ya ho dula le yena hore tsohle tseo a di etsang a tla a di etse o na le yena ka lebitso la morena Jesu ntate re a leboha hoba o itse go lebohe dinthong tsohle ka lebitso la morena Jesu amen. Waiting.